Kardom Rupleng Jari kelang arat do-an aphan ta, non malom ke a-season si adam asar a-season, chojun a-season mati di, lasi non malom ke pini pekok lahai ke nangpiklo, lapen neli ta non pini pekok chenam dampo. Nelitum hem pen tebok het isi kulat akimi kangpu do, lasi huladak le langdam nang de ho. To tangte, let's go shopping. Ote. Nangvang do bo, first customer. Wow, thank you. Pini si kangpu chenglang ta. Kadokave apharman ta nesi nangkechopilo de ho. Neli le kecho ta nanglitum kecho tenglo pusi mathadetlo de ho. Anke ne bangthu ke laso heels bangthu ke nening dok-it dilo. Non March lo. Dunpo. Ote dak pipi lo longji. Acha to longpo, pini pekok pen chenglok choi hong thor la sopinso atum ha ne. Choi hong thor la longpo, tops, jeans. Acha to longpo nang la jo. Fake nails ahi to long. Wow. Oh, jo ne ave mati di ne ta. Oh, ne chipon pe mante ne. Oh, to extend mana po bon, oh, ne ta ho mata. Oh. Nang ne nang hidun nang nang. Oh, mane non lo me di a-season si adam asar a-season, chojun a-season lahai mati di lasi chepang-e, chepang-e a-season. Lasi lahai nangpo. Wow. Eyelashes adi. Lahai ta dolo di. Dolo eyelashes. Anke pipi lo. Ne hula ta theklong de, hula angsong yo. Aset de, pa-ita ne. Lahai ta do di. Inner wear lahai ta dolo di. Kurta ahui ta dolo. Oh. Yo. Anke long pants, jeans ahui he. Oi, dolo. Hala bang ke, hala bang ke vai lo. La pini lo, la bang. La pini lo, la pekok lo. Adam adam asar mane lake best lo. Best lo di. Anke location lake konat lo ho? Lake Taralangso, Langsudo kedam atovar he oi. Mane la Dongkamukam along, la Kolonga Road, Langsudo Road along ma lo. Dak ma lo. Amen ne koson ha? Style Thing. Style Thing. Oh, Style Thing. Labang ke clean, labang ke lo clean lo bo. Ke lo clean. 1800. Oh. Oh, mane ladak bang ya di. Dore kom han dolo, dore suda dolo di. Wah, buhon tang angsil bo ladak eh. Ketong ho de, dai nahum longlok eh, joipiklo. Oh, la ta neng te doi ho de, jamborong ta do. Hayo, king of heels, sandal, bags, lahai ta do. Oh, la, non lo chethang na bag lo yo de. Bo, laso bag langmepik yo. Oh, hala ta doi ho de. Inner wear ta do, neng te bang ho. Anke ladak eh di. Ladak therak joklo lo, alang mai ladak ke kejor abang ta, laso pinang mati di. Lasi therak pahik pahak ta avelo yo ladak bang he. Lapen ladak ke kurtis, dresses, oversized t-shirts lahai ta longponji. Ni boyfriend na dio. Oh, oi. Yo, naning dong ma dong de mate boyfriend. Yo, lang pame no yo. La nang chethon son bo. Same lo la jo. Wala pik pik lahai son no chetha thi ma. Chetha thi lo, ladak di. Hala lapu press on ta hedi do, arlo he. Angkore lapu gam bang, gam bang extra nang nangpo lake ho. Oh, lake hem emethang la chethon na chong lo. Koi na methang la lo. Wow. Ladak even na he ta do. Oh, combo ta do, apa lipstick ta do. Varieties of colors. Okay, cute. Do. Mane ladak ke all types of cosmetics ta longpo. Okay, labang ke ha. Keychain anta arlo lipstick yang ni apa? Wow, oh, arloso atum mane lake mepiklo. Lipstick kepon ding ya, tu he. Kari chepon ni mati ni. Oh, oh. Lahai chibi ta phan na. Wow, oh, labai nangpo mane lipstick ke lapu chetha pon tan eng nelo lake. Nelo langmepik jo, original ateng lo jo. Langmesen, oh de. Lake comfortable lo jo nang chethon hai. To. Oh, tangtu. Juga di. Wa, oh, dopik chethon mesen te. Jala bang gift nailo dolo de yo. Ladak ke pima do lake yang than thelo de, arlo pima do than thelo, athe lake than no ahormu. Ote, thank you de. Wow, first customer gift. Demo lason lo yo. Te kedam lo de, thank you. Happy customer lo de neke pini ke. Mo nije pi atum alan ta vanpo de ho. Vano, vano. Jo, pon huplo nesi. Oh. Damlo de, tata, bye bye.